Jadi bege ma jo inong. Ia dorang di ngolum on, sungkun ma jo ho. Angka aha ma na adong barangmu? Ingot ma jo. Ingot ma jo, angka aha ma naung barangmu i, na ingotmu? Ai do, golang do sada. Golang. Dua golang. Dua golangmu? Dua. I dia do sude golangmi? Dison do. Na manabang? Terus aha muse? Asi do horuhorung. Horuhorung, piga horuhorungmu? I na manabang. Piga? I na manabang horuhorung. Au piga horuhorungmu ningku do? Sada do. Oh, sada. Golang dua. Cincinmu piga? Dua. Dua. Anggo pe na asing? Tong sipakku baen na ai, unoto angka benggol angka na dia. Oke, jadi horuhorung i tu ise pasahatonmu? Tu na manabang. Tu na manabang. Terus golang? Dua ma halak i dongan ni. Dua golangmu, tu ise ma lehononmu i? I ma sibagian ni na i Henry, dongan ni na i aha. Berarti pasahatonmu do tong, tu na i Henry do sada i, manang na dua ningku tu na i Henry? Tu ise do i? Sada tu na i Henry, golang. Nah, terus aha muse? Ai dua golang. Sada nai tu ise? Sada nai? Piga nangkin i? Sada dope kan dua golangmu. Nga tu na i Henry muse sada. Sada nai tu ise? Tu ama ni Abraham. Tu ama ni Abraham. Terus? Di cincinmu dua. Tu ise ma i dua, aha i, tu ise do pasahatonmu sada i? Cincinmi. Cincinmu.